Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Mtsogoleri wa dziko lino, Lazarus Chakwera sanapite ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso kuchoka kwa aphungu ku nyumba ya malamulo mu miyezi khumi ya mu chaka cha 2022. Popeza aphunguwa analibe mafunso okwanira opangitsa mtsogoleriyu kuchoka ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Palace ndikulunjika ku nyumbayo. Nthawi yomaliza yomwe President Chakwera anapita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso panali pa 17 February mu chaka cha 2022. Ndipo ankakayankha mafunso ochoka pa kuyankhula kwawo koyamba zokambirana za nyumbayi komwe kumatchedwa kuti State of the Nation Address SONA, komwe anayankhula pa 3 February mu chaka cha 2022. Wofalitsa nkhani wa nyumba ya malamulo Ian mwenye atafunsidwa chifukwa chomwe President Chakwera akanikira kupita kukayankha mafunso ku nyumbayi, anati nyumbayo inalibe mafunso okwanira kuti mpaka mtsogoleri wa dziko lino ayitanidwe kuti adzayankhe mafunso. Malingana ndi malamulo ndi ndondomeko ya zokambirana mu nyumbayi gawo 70 section A ya Parliamentary Standing Orders, mafunso okwana asanu ndi limodzi ndi omwe aphungu akuyenera kupereka kwa speaker wa nyumbayi. Gawo likutinso Business Committee ya nyumbayi imayenera kunguze mafunsowa asanakafike kwa mtsogoleri wa dziko linoyu. Mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino Anthony Kasonda anati President Chakwera sanasintha maganizo awo omwe apita ku nyumba ya malamulo ndi kukayankha mafunso kuchoka kwa aphungu wa nyumbayo. Akasonda anatinso President Chakwera ndi wokonzeka kupita ku nyumba ya malamuloyi ndi kukayankha mafunso motsata ndondomeko. Koma mtsogoleri wotsutsa boma mnyumbayi akondwani khumi anati aphungu mnyumbayi sikuti anasowa mafunso owafunsa President Chakwera ayi. Iwo anati panali mafunso okwana khumi omwe aphungu anapititsa ku Business Committee ndi cholinga chokuti awunikidwe, ndipo enawo sanadutse popeza komitiyo inaona kuti amene angathe kuyankha mafunsowa ndi nduna za boma. Mukanthawi kena akondwani khumi anati panali mafunso okwanira owafunsa President Chakwera, koma mtsogoleriyu anatuluka mdziko muno kupita kunja, ndipo pa nthawi yomwe amabwerera mavuto ena omwe anali m'mafunsowa anali atakonzedwa kuti mafunso osalawo sanakwane pa mlingo woyenera kuyitanitsa mtsogoleri wa dziko lino ku nyumba ya malamuloyi. Anankhumwa anatinso kufunsa mafunso mtsogoleri wa dziko lino mu nyumbayi si ntchito ya aphungu osaboma okhayi, ndipo umboni wa izi ndi wakuti kanthawi kena aphungu ambali ya boma anafunsa President Chakwera mafunso atakaonekera ku nyumbayi. Iwo anatinso ndikwabwino kuonera mmene mayiko ena amachitira popeza mtsogoleri wa dziko amangopita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso posatengera kuti anapatsidwa kale mafunso. Munjira imeneyi pamakhala kuti palibe mlingo wa mafunso ngati mmene dziko lino limachitira, ndipo ndi mafunso atatu okha omwe mtsogoleri wathu wa dziko amafunsidwa basi. Awiri Kambondera womwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency anati kukanika kupita kwa President Chakwera ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso si zinthu zabwino kumbali ya ulamuliro wabwino mdziko muno. Pa nthawi yomwe ankalumbiritsidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa 6 July mu chaka cha 2020, President Chakwera analonjeza Malawi kuti adzawatumikira bwino ngati wogwira ntchito wawo. Mwazina iwowa analonjeza kukaonekera ku nyumba ya malamulo ndi kukayankha mafunso ofunikira ochoka kwa aphungu nyumbayi okhuza nkhani zofunikira mdziko muno. Mu chaka cha 2021 President Chakwera anakuonekera ku nyumbayi kangapo, komwe mwazina anakayankha mafunso kuchoka kwa aphungu a nyumba ya malamulo.